aphan masi chunuri lo. Kadokave ta ilitum te teram senang. Bharat Mata Ki! Bharat Mata Ki! Jai! Team Karbi Anglong! Zindabad! Team Karbi Anglong! Zindabad! To pini dak Dillai. Riso Ejang Aterang ahem along, atikup along, APHLC pen JO pen, ilitum APHLC leader lo, Sonjit Rongphar akehai. Alangli leadership pen pini bang 400 sose abangphu bangphi atum aphan kedeng karcho. Laso kedeng karcho amei along nangkachetongdun, ilitum kachinghonnei, ning kachethenei. Chu kedamtang tame alangli Parliament hem kangthir along tame MP bang 543 athengno Prime Minister, Home Minister, Minister, MP kedo athengno alangli arjap thip pen hemprek nangpivek nangji, lapen ke UPDS atum lamton kachetok 2011 lapen song throk atum Memorandum of Settlement 2022 alamdon chunvek nangji pu kaningje hai MP Amarsing Tisso akehai, ilitum along nangchetongdun District BJP amaiphu Roland Killing akehai, Deputy Speaker Avijit Kro akehai, MLA Dorsing Ronghang akehai, local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar akehai, lapen ke MAC Hensing Rongphar akehai, EM Richard Tokbi akehai, abarim EM, MAC Ramsing Timung akehai pen chenglok, dais along kedo board chairman akehai atum, Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, Mondol Committee, VDC chairman, lapen ke Sundor Tisso akehai pen anparta dak chetong rapsari po forum, nepei forum, lapen ke ilitum pini BJP party mate Team Karbi Anglong along klem rapet nang pu kevang an abangphu bangphi atum aphan, neli nangtum aphan ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Dak jarasai ingdeng le klemji pusita government si klemji, sorkar si klemji, council si klemji, Team Karbi Anglong atum si klemji. Delhi along tame pirthe angbong kachethang plus a Prime Minister Narendra Modi kejapon a party, BJP a party. Dispur along tame India angkang along kachethang plus a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a party, a government, BJP a party. Karbi Anglong Autonomous Council tame, dak tame, nelitum Team Karbi Anglong kejapon a council, lata BJP a council. Lasi nangtum matha kevang ajat le pichunji sita, hemprek pen chenglok, adui ahoi pen chenglok, kachingthur asai ingdeng isi isi le pichunji pusita, government si pichunji, sorkar si pichunji, council si pichunji. Delhi, Dispur, Diphu, lake thom adita, adita ilitum BJP a party. Lasi Sanjeev Phura akehai alangli hadak tovar pen chenglok, field development pen chenglok, open stage nangji pu apot, neli laso ningkan angbong petang vekpo pusi lamchak nangpilo don mangtu. Akam kapetangpo. Tender call po jappo, EM Rongphar Sangho aphan ta muthanlo, Jeram Rongphar aphan tokra, prapjin pen tender kapeklangji aphansi pulo. Don mangli atum, nelitum Team Karbi Anglong ke asele kechaklo pulote arkli vekji. Kali ma kalang don mangli atum. Lasi Amarsing Tisso akehai ta, MP election aphrang alangli chaklo, nangtum ator keson nai vote pidong arjan along vote pi pen, neliphan nangpehailo pulote, neli kechengsi asai angdeng keklemji ke, hemprek nangpivek nangji pu ningjedunji ateng pen alangli ningjedun ma ningjedunde? Te kadokave ri chana bisar Amarsing Tisso ke ta. Don alanglitum lam ta kalila, private bill anta introduce korila, Prime Minister ta chekroidunsi, je alangli kachingki kachethanji aphan, je Amarsing Tisso aphan, a-bill aphan, Speaker aphan, business of list along thapponlo. Laso ateng pen kachingki kachethanji arni ta hok ponelo chu kedamtang niphai 6 arni. Sita Congress atum ke pachingvai longledetlo don mami atum. Lasi Congress atum ke atum aphan dim klong. Pinai ma pinai nangtum le puno. Pinai ma pinai. Rong rup pevang long nangji ma pevang long nangji. Athe atum ke hemprek kroikre. Hemprek kroikre. Ilitum hemprek apharman si kithi kejang pen chenglo. Apran kedam nang penam dolo. Areng ahu keso pen chenglo. Phate kejang nang ta dopiklo. Non Sanjeev Rongphar kai atum ason helicopter nang. Je paper ajaidelo, jongjung aphan kali. Khei longri aphan, hemprek longvek nangji pu aphan kali ma kali, Rongphar sangho. Sita pini Congress atum ke hemprek autonomous state a-bill kepan kevang ahut ke kachingvaiji avarsai pipe. Lasi Congress atum aphan ke rong rup pevang long nangne, dim klong pi nangne atum kali. Kali ma kali atum kali atum. Don mami atum. Non nangtum mathatha. Pini ke penang self help group atum ta poisa longlo, mohila atmohayok group bilake, apnaloke 10,000, 10,000 toka aji paise. এই বছৰৰ ভিতৰত অহা বছৰে যেতিয়া পুনৰ চৰকাৰ গঠন হ'ব, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আকৌ দ্বিতীয়বাৰ কাৰণে চিফ মিনিষ্টাৰ দায়িত্ব লোৱাৰ পিছত আপোনালোকে 25,000, 25,000 পাব বুলি আজি ঘোষণা কৰিছে। 10,000 kelongji atum, 25,000 longpo. Lapen ke 25,000 longdet aphi, ইয়াৰ পিছত প্ৰত্যেক self help group 25,000, 10,000, 25,000 পোৱাৰ পিছত 50,000, 50,000 পাব বুলি আজি কৈছে। 5,000, 5,000 ta longpo. প্ৰত্যেক self help group, আত্মসহায় গোটৰ সদস্যবিলাকে পাব। So-arlo atum si longpo. তে আজি আপোনালোকে চাওক, ৰেচন কাৰ্ড যোনে থাকে, ৰেচন কাৰ্ড, সেই ৰেচন কাৰ্ডৰ পৰা বিনামূলীয়া চাউলটো পাব। Akejoi pen sang longpo, sang along pilo ma kelongji, sini ilin, ingti ilin, dali ilin ke, non ke pharo isi pinanglang. Election aphi ke dali ilin, sini ilin, lapen ke ingti ilin, lapen ke jangthu mithatel ilin, akejoi pensi longpo pu ta pangdak kono. বিনামূলীয়া পাব, আপোনালোকে গম পাইছে। আজি গম পাইছে, যোনে ৰেচন কাৰ্ড আছে, বিনামূলীয়া চাউল পাব। লগতে মিঠাতেল 1 লিটাৰ, দালি 1 কেজি, চিনি 1 কেজি, নিমখ 1 কেজি, সেই গোটেইখিনি 1 টকা নোপোৱাকৈ আপোনালোকে প্ৰত্যেক মাহত পাব। আপোনালোকে চিন্তা কৰক। Don mami atum, ration card nama kedo, PMAY ahem avelo pulote, laso ration card pulote, PMAY ta longvekpo, hemso longvekpo pusi nangtum pachinilo don mami atum. Don mami atum, se kachelang nangji aphan Ayushman Bharat card nangji. Ayushman Bharat card nangji, laso ke lapen penang kasiksak dodo. Sita ration card dolo pulote, laso ration card le paklanglo pulote non ke daksi India arjang nohok le se chelang nang tame lakh pho an ke akejoi pen chelang nangpo don mami atum. 5 lakh lake বিনামূলীয়া treatment কৰা সুবিধা পাব। Don mami atum, non Sonji Rongphar sir, dak mama lang te la kelongle tolang ke la Orunodoi ari chidung than de. Pini Chief Minister abang dak pon-elo. Oh, chokpon de matha nangnelo. Nang ho pudun bom te longlelo, non lo pudun si longpo. Lasi chok longpo Rongphar sir. Lasi Orunodoi kelongle atum an ke non Sundor Tisso kehai, local committee EM Surjya Rongphar kehai atum nangtum aphan miss koripo, dak Orunodoi kelongle atum anta angton Orunodoi longlepo pusi tangdak pano don male atum. Kong lo, mo laso non prachin dana the, non ke BDC, tarik 9 si, tarik 9 si chethanpo. Pi tarik bume mo kan? 10 tarik. Mo March 10 tarik si tangka chethapo, lapen ke 9000 si inut inut nangtum account chethapo. Protek Orunodoi thoka আপোনালোকৰ একাউণ্টত অহা মাৰ্চৰ ভিতৰত 9-10 তাৰিখে প্ৰত্যেক বেনিফিচিয়াৰীয়ে 9000, 9000 টকা আপোনালোকৰ একাউণ্টত সোমাব। 9000, 9000 long-ikpo atum. Lasi, la kelongle atum anta VDC chairman kehai, lapen ke mondol committee chairman kehai, lapen local MC, EM, Surjya Rongphar kehai atum pen atum aphong pi-iknon, angton nangpelongji aphan nelitum bor-iponpo pusi nangtum aphan pachinilo don male atum. Don male atum, non aphong ke dak laso polling station, Mohet Ala Rongphar Sound adingjelo, Sonjita, Remjet Iti, non phone ke highway komo BJP. 100 percent. 100 percent ma. 100 percent pulote, nangtum dak application nangpi an tame, nelitum dak kapachunji aphan 100 percent klempo. Chonghi ma. Neli ningje avelo, non apor ta do-olo, ako, lason thakthak amei, district committee along, ako kedeng karcho, APHLC pen alata, Phuloni constituency pen, bang 500 bak doji, hadak ta nangdun jappo. Lasi nangtum pangcheng darama nangdun darama non ke. Lasi, nangtum dak ko dolang pulote jirpo jirpi ta, ako chehangthunon, an sosel atum. Dak kachingthur asai isi isi pen kapachunji aphan, ilitum BJP party along ilitum cherap nangji. Kadokave aphan ta neli ning aklong pen chorosi, Bharat Mata ki.